Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa, sanak saudaro di rantau maupun di kampuang, pado kesempatan kali nangko, kito akan manamui seorang tokoh atau seorang sesepuh silek Minangkabau yang memiliki pengalaman dan berjuta pengetahuan yang akan kita bagikan bersama. Mudah-mudahan dapat menginspirasi kita, khususnya generasi muda, untuk menggali lebih dalam tentang berbagai hal, seluruh seluk-beluk kebudayaan Minangkabau yang sangat menginspirasi. Beliau gaek nagari Rangkayo Basa, telah berumur 84 tahun dengan sejuta segudang pengalaman dan pengetahuan beliau tentang kebudayaan Minangkabau. Ayo, kita akan masuk. Ambo nak batanyo masalah, nan partamo, masalah sajarah silek nan tahu, Pak, yo, Pak, yo. Baa cikal bakal silek tu ado, awalnyo dulu, Pak, yo. Silek tu kalau manuruik carito dulu, nan arati silek tu, iyo, silaturahim. Iyo. Jadi silek tu dipagunokan ndak buliah untuak mangambagak. Iyo. Artinyo, urang nan lamah, iyo, tu harus ditolong. Tingga arati silek. Iyo. Jadi, dak buliah mambangga awak lah pandai lah. Iyo. Nah, silek. Sacaro aliran ado ko, Pak Yek? Ado, umpamo, Strala, sagalo macam. Bara banyak, kok ado aliran dulu, Pak Yek? Aliran? Iyo. Aliran kalau di awak ko iyo tu banyak. Iyo. Nyo tiok-tiok inyo kan batuka. Iyo. Strala batuka nah. Iyo. Oh, Kinari batuka nah. Iyo. Koto Anau batuka nah. Iyo. Caronyo. Iyo. Oh, iyo, sinan tigo. Iyo. Atu tuka caro sadonyo. Apo mode-mode balabeh, beda-beda ko, Pak? Kalau Strala ko nyo silah kabau jalak, kabau gadang. Oh, agak babo ko, Pak, yo? Agak balabeh, Pak. Iyo. Pak, yo, tolong contoh agak setek, sabia duduak aja gitu. Misalnyo, umpamonyo, ado, iyo, ka dituju tu. Iyo. Itu dituju baco basipiciang kabau bagak. Pokoknyo nan satikan buah, iyo, tapek. Oke. Kalau dak tapek, iyolah, dulu muncuang ka apo? Ka tanah. Ha, tu Strala tu. Iyolah. Ha. Kalau Kinari tu gelek banyak. Iyo. Agak rapek main. Rapek mainnyo. Kalau Kinari. Ha. Kalau Koto Anau tu agak bajarak main. Iyolah. Ha. Jadi kalau Kinari tu agak tabao silek duduak. Iyolah. Oh, jadi iyo beda tiok-tioknyo bao. Beda tioknyo bao. Secara pemahaman, Pak, yo? Silek kah? Yo. Di pemahaman tu mah, manuruik awak surang-surang. Iyolah. Nan ma tantu lah. Iyolah. Bisa Kinari tantu. Iyo. Pemahaman tu manuruiknyo. Iyolah. Keputusan-keputusan, masalah dalam silek kan ado. Iyo. Kajinyo. Iyo. Kini, yo, ndak awak ndak malanggar. Iyo. Basilek kini bungo nan banyak nyo agiah guru. Iyolah. Nah, bungo kalau di dulu, gaek dulu tu. Itu, iyo, gunonyo untuak permainan di lapangan. Iyolah. Dak amuah pambela diri, dak amuah panolong urang. Iyolah. Karano silek tu bajanji. Bajanji, yo, iyo, antak siko. Iyolah. Iko ketua mungkin. Iyo. Tapi kalau di dulu kan nan silek kan dak balangkah lah, Pak. Iyolah. Dak balangkah. Iyo. Itu dah beda silek pambela diri jo dengan bungo lah, yo, itu benar. Jadi kalau urang nan mamakai silek pambela diri tu, bujanyo dak amuah ka galanggang lah. Iyolah. Nyo takuik ban ko itu. Iyo. Kanonyo iyo pambela diri nyo. Nan ka nyo bari tu iyo awak kasiak tadi, sudah tu kan sudah maraso. Iyo. Iyo nan ka mambunuah. Nah, iyo, itu dak nyo. Iyolah. Kok dapek nan itu nyo. Iyo. Kalua mudah. Iyolah. Kok garah parampuan di balai, kok dak ka kubua, ka sakurang-kurang ka rumah sakik, rumah sakik. Itulah. Kalau nan silek pambela diri. Iyo. Jadi nan silek ko dak ado langkah dalam suasana silek. Iyolah. Alih langkah. Iyolah. Jadi dak sampurno silek dak bagarak tu sinan ujuiknyo yo. Ah, yo. Sinan. Kan banyak urang dak amuah tagak jalan. Iyo. Iyo. Nyo takuik. Saseknyo bedo, ha, sudah. Ado gaek tu main. Dak pandai madah. Kalau nan silek bela diri dak ado main dak. Iyolah. Iyo nan ka mamatah, nan ka mambunuah. Iyolah. Ini silek bela diri. Jadi, sacaro permainan tu, isi silek tu, baiak aliran Kinari atau Sutaralak, atau urang kaki gua lah. Jadi, intinyo samo je. Inti samo. Tapi yo kini banyak nampak ke yo itunyo, Pak, yo. Oh, nan bungo seh. Bungo. Bajanji ni, bajanji. Iyolah. Ado contoh, yo. Iyo. Ado si awak tu lah. Iyo. Ado warna gitu. Iyo. Bungo lah. Iyo. Tibo urang paniang-paniang bakarek kayu di balakang. Iyo. Awak ka malangkah tu. Iyolah. Lah tibo siko duo awak ka malangkah. Iyolah. Langkah tigo, langkah ampek. Iyolah. Ndak ado. Jadi tu kok silek langkah silek. Iyolah. Garak nan manggarak aia. Iyo. Dalam kaputusan silek pun babeda yo saketek-saketek, tapi saketek beda. Iyo. Nyo dalam kaputusan silek ko, yo, yo, tu lah ado lah. Tapi kalau gaek manarimo putusan silek tu, iyo. Gaek baguru silek namo lari. Iyolah. Ndak buliah dah gaek. Iyolah. Bang, lupa. Kahabihan dong nah. Iyolah. Nah, kahabihan minyak. Iyo. Tu baru caro. Iyo. Nah, tanang, datang guru tu samo surang malam. Iyo. Tanyo suasana silek. Iyo. Habis tu dah jadi guru tu. Iyo. Yo, sapakal lah mau mambujuak guru lah, nyo mau ngaluang. Iyo. Jadi terakhir sinyo alah ka tapacin lah. Iyo. Karano nan iko ko dak amuah di ko, pamain-mainnyo dah cen. Iyo. Alah. Jadi sampai lamo lagi. Iyo. Lagi kaji. Dak ado sabuik lah kaji lah. Iyo. Tapi lah pernah lo dah mananyo ka urang guru silek, nyo saketek sajo. Iyo. Kalau kaputusan silek dalam kaji silek, dia dak panjang. Iyo. Kan dak baco dia, nah. Dak baco dia. Nur Allah sendiri kato. Iyo. Kato Allah tu katokan. Iyo. Minta ujuik aku pado Allah, ujuik Allah. Iyo. Minta garak aku pado Allah, garak Allah aku garakkan. Rasokan Tuhan mambanarkan Nabi Muhammad. Iyo. Jibrail, Mikail, Israfil, Israil. Iyo. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Minang pagalah aku barapek kamuliaan Engkau. Iyo, iyo. Pado patang jo pagi, siang jo malam. Iyo. Duduak aku simpang dalam aka, basanda aku di tiang aras, tasambunyi aku dalam kalimah La ilaha illallah, tibo ka dalam. Oh, jadi iyo memang di sinan bana takah ari agak. La haula wala quwata illa billah. Itu nangko dan silek alih. Iyo lah. Nah, ado langkah. Iyo. Itu ado macam dan sapa ado langkah ampek. Iyo lah. Nah, dak ado sabuik-sabuik tu. Indak, sabab manarimo putusan tu. Abal sudah dan tarimo. Jawek sadan gurunyo. Saminggu urang dak buliah suo-suo den. Iyo. Bah tu, yo dak buliah tu salah. Iyo. Yo saminggu den dak. Dak ado tibo ka den. Iyo. Bara lamo di bulan satahun. Iyo. Nyo karoyok den dia. Tu mimpi, ha? Iyo. Di ma nyo karoyok kajadiannyo tanah lapang Balai Buluak tu. Iyo. Dulu tanah lapang Balai Buluak mungkin masih ado di daerah, iyo, sudu-sudu tinggi parak ni ka sana. Itu tinggi sudu-sudu lah. Iyo. Ado di tanah lapang. Surang ni lah. Iyo. Dari baliak sudu-sudu wah, dak saketek urang gadang-gadang, sagadang wah Hutan Marajo sana. Iyolah. Ha, baendong, baju hitam batik, baju hitam. Terima kasih banyak cerita-cerita yo, Pak Yek, kah? Iya. Jadi, mudah-mudahan dapek lo mainspirasi generasi mudo. Iya. Jadi, gala Pak Yek? Gala, kalau gala asli lakek di sian. Iya. Tapi nan acoknyo, nan acoknyo imbau ni urang sampai ka Muaro Labuah dah. Iya. Rangkayo Basa. Rangkayo Basa. Nah. Jadi, dak Rajo Malayu? Dak. Ya. Bilai dari Sikumbang. Bilai dari Sikumbang. Beko. Tu bajatuah di Sikumbang tu. Oh, tu. Dia dak ka baa. Iyalah. Agiah kami lah, ya. Iyalah. Nah, itu caro. Oh, jadi bilai dari nan Sikumbang lah, lakek, ayo. Ya. Ndak nan gala nan di awak lah, ya? Dulu lai. Ha. Itu nasi gala apo lah, apo, cok rumah maleh, apo sajo tu. Iya. Makanya buang gala sian dulu siapo. Iya. Oh, Lindang. Iya. Kok Lindang dak amuah urang lah. Iya, jangan di Lindang. Nan ka habis ae nan. Iya, jangan di Lindang situ doh. Ini itulah nan lakek kedai itu lah. Iya. Itulah urang baik ni. Iya. Lakek lah. Ah, itu buat lakek tu. Jadi, gala dahan kini pakai sati ko, ya? Pakai sati. Iya. Ado sampai ka Muaro Labuah, Buya itu dah tahu lah. Dak tantu namo den urang sini. Iyalah. Datuak mah yang dewasa aja. Iyalah. Jadi, sinan maimbau den, kok nan preman-preman, cuek je. Iya. Cubo dulu je. Sampai ka, mulai dari buat rasih ni lah. Iya. Itu je. Dak tantu namo den bilang. Iya. Dalam panjang-panjang. Rangkayo Basa sajo tu lah. Rangkayo Basa. Iya. Ya, makasih banyak, Pak Yek. Ya.